Jakiś czas temu na Instagramie pojawił się post o nożyczkach na koksie, a dzisiaj przyszedł czas na test w wersji wideo. Mowa oczywiście o nożyczkach Raptor i jego niesamowitych możliwościach. Intro. Poza Lettermanem wystąpi też kilka innych par nożyczek. Sprawdzimy, czy Raptor to jest taki kozak, jak o nim mówią. Na pierwszy ogień wędruje cienka bawełna. Tutaj żadne nożyczki nie mają problemu. Od tych szkolnych, przez nożyczki biurowe, wojskowe, chińskie ratownicze, aż oczywiście do Raptora. Za każdym razem Lettermana jeszcze dodatkowo sprawdzę na grubszych warstwach materiału. Bawełna to oczywiście żadne wyzwanie, kroimy jeans. Wielu medyków kupuje Raptora właśnie pod kątem cięcia grubych ubrań. Na tapecie skóra grubości 1,5 mm. Bywa różnie, może trzeba będzie przeciąć linę. Grubość tej to 10 mm. Może ktoś ma potrzebę cięcia blachy? Zadziała. Grubość blachy to 10 mm.
Myślałem, że Raptor troszeczkę lepiej sobie poradzi, ale wydaje mi się, że to przez grubość jego ostrzy. Ok, kolejna funkcjonalność Raptora to jest nóż do pasów. Tego nie róbcie w domu, jest strasznie dużo sprzątania, ale działa. Za pomocą tego małego pierdolniczka można rozcinać biżuterię, pierścionki, obrączki. Zobaczcie, jak sobie najpierw poradził z 2 mm drutem, później z nieco cieńszym. Czy warto kupić Raptora? Oczywiście, że warto. Nie ma tutaj żadnej dyskusji. Pamiętajcie, że każdy turboratownik dostaje plus 17 do lansu. Prawdziwym ratownikom od razu rośnie centymetr brody w tydzień. Naprawdę ma to wiele zastosowań. Jak przed chwilą zauważyliście, jestem bardzo rozczarowany testem blachy, bo myślałem, że potnie troszeczkę bardziej. Ale mimo wszystko polecam. Oczywiście jedynym minusem jest cena. No, praktycznie kosztuje tyle, co wypłata za 12 godzin w zespole ratownictwa medycznego. Także każdy oczywiście niech przemyśli sam, ale każdy już nawet bez myślenia samemu niech da subskrypcję, łapkę w górę, niech kliknie dzwoneczek, niech udostępni ten szybki test Raptora i co? Pewnie się widzimy w sklepie, jak będziemy kupować kolejne narzędzia Lettermana. Dariuszu, co ty Piona. zrobiłeś z pasami?